Әке, ана жүрсе қасыңызда, бақытты сәт сол екен ғой жалғанда. Әке, шоң, сіз жерде тау суға айта алмаспын. Ел айтады, жұрт айтады жарысып. Көпшіліктен алған алғыс сауабыңыз, жұрттан шығар рухыңызбен қауышып. Әулиетке бәйтеректей сая болған, қалым елден аямады, мейірімізді аямадыңыз. Дүниені мың араласақ шықсаң да табамаспын өзіңізге пейіндені. Жалғап өсіп ағайының арасын, төбе мен тау асыл дара болдыңыз. Әкешім, аман болсын ұрпағыңыз, сол ұрпақта мәңгі есте қаласыз. Әкемнің аруағы әрқашанда иманды болсын, жаны жанатын төрінен орын алсын. Мына сіздерге көп-көп рахмет, әрқашанда жан ұяларыңыз аман болсын, ешқашан жақын сүйікті адамдарыңызды жоғалтпаңыз.